Тилдирувларым бар. Масала, гьа, шо ерге олтуруп тур. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьны сыйлы, гьюрметли саламлары болсун барыгъызгъа да, межитдегилеге де, уллулагъа, гиччилеге, барыгъызгъа да. Гьюсейин гьажиге де Аллагь рази болсун. Булагъа тюнегюн, гетген жума гелсин деп чакъыргъан эди булар. Мен сизден артыкъ билип де чыкъмагъанман алдыгъызгъа. Мен ишде бир этилген насигьатлардан бирисилерден бирлеринден эсгерермен, Аллагь буюрса. Насигьатыбыз, Аллагь буюрса, болажакъ бу гелеген Рамазан айны сыйлылыгъыны гьакъында. Къардашларым, Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь, бу гелеген Рамазан айны бизге тийишли кюйде, Аллагь да, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам да рази болагъан кюйде, герти ниятлар булан, халис ниятлар булан гирип, Аллагь сюеген кюйде оьтгерип, къабул болгъан оразалардан, ибадатлардан болуп, гюнагьларыбыздан да таза болуп, чайылып, Аллагьу Таала булан Аллагьны ёлуна юрюмеге бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде эсгере, Рамазан ай бары да айланы бийи деп айтып эсгерген. Къардашларым, Рамазан ай гелеген заманда биз нечик къаравуллама тарыкъбыз Рамазан айны? Гьали мен сизге бир мисалын эсгерейим, эгер де бизин огъар гьакъылыбыз чы етишмежек. Олилер деп айта, олилер. Дюньядан гетген бары да олилер. Рамазан айны гетегенинден, гелеген заманындан бек сююне деп айтгъан. Гетеген заманда къайгъыра деген, неге гетди шу сыйлы ай деп айтып. Неге деп сорагъан заманда олилеге, Рамазан ай гелген заманда Аллагьу Таала деген оьзюню рагьматны къапуларын ача деген. Оьзю деген Аллагьу Таала шайтанланы барысын да бугъавлап, барысын да токътата деген. Аллагьу Таала гече-гюн деп айтып айтгъан, Рамазан айда гелген, Рамазан айны гьар гюнюнде рагьмуну гёзю булан къарай деген ерни юзюнде. Этген къуллагъа этген амалларын къабул эте деген. Этилген ибадатларын барысын да Аллагьу Таала гече-гюн къолларын гётерген гишини магьрюм къоймай деген. Оьзю де о Рамазан ай, о кепде сыйлы ай, олилер неге къаравуллай, къардашларым? Олилени тургъузуп деген къабурлардан, олагъа айтса деп айтгъан деген, Рамазан айны нечик къаравуллайгъаны, савлар оланы, оьзлени сагъынып къаравуллайгъанына савлар йылажакъ эди деген, олтуруп деген. Неге деп айтсагъыз, олилер Рамазан ай гелген заманда Аллагьу Таала азапны токътатар деген гьюрметинден. Ону учун, къардашларым, олилер айта деген савлагъа: «Сизге сююнч, сизге алай ай гелди, алай ай гелди, сиз оьзюню ичинде сизге имкан берген, гюнагьларыгъыздан гечмекликге, оьзюгюзге, Аллагьгъа ялбармакълыкъгъа сизге имкан берген, сизге сююнч гелди», — деп айтып, олилер къычыра деген. Шо къычырывну, шону эшитмеклигин гьайванлар да эшитер деген, амма инсан эшитмес деген. Къардашларым, бирдагъы бир янындан англатайыкъ Рамазан айны. Мисал учун, сизге ичигизден арагъызгъа Яда буса бир уллу иш боламыса сизин ичигизде. Мисал учун айтайым сизге, дюнья янындан бир уллу машин ойнала, мисал учун, аралыкъда, лотерейный билет йимик, бир зат йимик. Яда буса сизге яшавугъузда болмагъан бир де яхшылыкъ болажакъ сизин яшавугъузда. Яда буса сизин ичигизде, мисал учун, сизге оьзюгер, оьзюгюз сиз бир де къаравулламагъан кюйде кёп уллу яхшылыкъ гелген заманда сиз нечик сююнежек эдигиз шондан? Шо кепде, къардашларым, Рамазан ай гелеген заманда, Рамазан айгъа оьзюгер сююнген гишиге де, оьзюгер шо сююнген адамланы да Аллагьу Таала рагьмат этер деп айтып этген шону сююнмеклигинден. Бизин уллулар Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислерин эшитгенсиздир. Уллулар, асгьабалар барысы да тилей болгъан: «Мени затгъа, Рамазан айгъа етишдир», — деп айтып, Рамазан айны гьакъындан тилей болгъан асгьабалар. Рамазан ай гетген заманда Рамазан айны гьюрматындан да геч деп айтып да, дагъы да 6 ай тилей болгъан дей асгьабалар. Шолай сююнч болуп, шо кепде къаравуллап бажарып боламысакъ биз, шолай сююнч гелемисе бизин юрегибизге, шолай сююнюп бажарамысакъ биз, къардашларым, шо заман бизин Рамазан айыбыз Рамазан ай болажакъ. Гьай, аман Аллагь, ораза да гелди. Гьай, къурсагъым да ач болду. Онда бир къыйынлыкъгъа тюшдюнг, къысылдынг. Я, давлениянг гётерилди, нечик айтайым мен, сен сюймейген затларынг болду ичингде, къайнады ичинг, булгъанды. Олар о кепде этген ибадатны, ону бир затын да о Рамазан айындан ону сююнген гиши тюгюлсен сен. Сен ону этген гишисен, инжинип, бары да халкъ эте, ашама ярамай деп айтып. Нече тюрлю халкъ бар къыргъа чыкъгъан заманда, шагьарлагъа, Магьачкъалагъа чыгъып къарасанг, Рамазан айны ичинде, эсинге геле, я, шу халкъ вообще ораза тутмайды деп айтып. Шолай, къардашларым, сен оьзюнг Рамазан айны тийишли кюйде сен къаравуллап бажарсанг, сен оьзюнг Рамазан айны сююп, юрегинге бакъдырып бажарсанг шо Рамазан айгъа, шону булан сююнюп, шону гьар этген ибадатынгдан, таравигьингден, охугъан Къуранынгдан, оьзюню бары да этген сююнюп, шону: «Аллагьым, магъа сен тавфикъ бердинг, шюкюрлер болсун сагъа, макътавлар болсун сагъа». Биревлер онда къыдырып айлана, биревлер ичип айлана, биревлер яман ёлларда айлана. Сен бугюн магъа межитге гелмеге тавфикъ бердинг, межитде олтуртдунг, сен, сагъа шюкюрлер болсун деп айтып, адам герти кюйде оьзюню юреги булан сююнюп бажарса, о гиши къазанажакъ, къардашларым, о Рамазан айда. Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашларым, о Рамазан айны бизин олай къаршылайгъанлардан этсин, я Аллагь. Аллагь сююнегенлерден этсин. Аллагьу Таала ону бизге герти кюйде къыйматын билегенлерден этсин, я Аллагь, Рамазан айны, къардашларым. Къардашларым, Рамазан ай олай ай, сизге имамлар эсгерер дагъы да, Рамазан ай оьзю Къуранны айы. Гьусейин гьажилер, къалгъан имамлар да, мунда гелгенлер, башгъа мунда янгыздан айтып айтагъанымдан тюгюл, алдынгъы бары да уллу алимлер, дарс береген уллу алимлер де барысы да Рамазан ай гелген заманда деген, барысы да токътатып, бары да илму китапланы ябып, Рамазан ай Къуранны айы деп айтып, Къуранны оьрге багъып сала болгъан. Биринчи ерге Къуран сала болгъан. Имаму Шафии рагьимагьуллагь, оьзюню рагьмусу болсун, даражасы оьр болсун, ону берекети бизге етишсин. Имаму Шафии Рамазан ай гелген заманда, Рамазан ай болгъунчагъа бир Къуранны хатим эте болгъан дей сутканы ичинде. Рамазан ай гелген заманда эки Къуранны охуй болгъан сутканы ичинде. Эки Къуранны битдирип сала болгъан, хатим этип. Бары да уллу имамлар, имам Абу Гьанифа, имам Агьмад, имам Маликлер, барысы да гёрсетген Рамазан айгъа тийишли кюйде гьакъын Къуран булан даим. Къуранны алгъа багъып салгъан. Ондан сонг табиинлер, алимлер, шайыхлар, валилер, устазланы барысын да сиз зат этсегиз, муна къайсына, къайсы устазланы янына барсанг, Рамазан айына къолунда Къуран булан бола барысы да. Къуран булан, текеренге бош заманы болгъанда Къуран, Къуран охуп, Къурангъа тагъылып, Къуран булан бар дей болгъан, къардашларым. Неге Къуран? Аллагьу Таала Рамазан айны ичинде сыйлы этип Къуранны тюшюрген Аллагьу Таала жыйып. Шолай сыйлы ай, къардашларым, Рамазан ай. Оьзюню ичинде Къуран тюшген. Оьзюню Къуран каламында эсгерип айта Аллагь: «بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن». Аллагьу Таала айта: «Ол Рамазан ай алай айдыр, оьзюню ичинде Аллагьу Таала Къуран тюшюрген», — деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Бир-бир оьзюню Къуран аятларында эсгерген, «جملة واحدة» деп айтып, барын да жыйып, тюшюрген деп айтып эсгере. Бирдагъы ерлерде эсгериле, Аллагьу Таала Лавгьул Магьфузгъа тюшюрюп Къуранны, 23 йылны ичинде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа гезиги булан ерге багъып берген деген. Амма гьакъ зат, герти зат, Рамазан айны ичинде Къуран тамам болгъан, камил болгъан, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа Къуран Рамазан айда гелген, къардашларым. Дагъы да, къардашларым, Аллагьу Таала оьзюню Къуранны гьакъындан эсгере туруп айта: بسم الله الرحمن الرحيم. الر كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العلي العظيم. Аллагь айта: ол китап, Аллагьу Тааланы китабы, ол Къуран, алай Къурандыр деген, инсанланы ичине деген Аллагьу Таала йиберген деген ол Къуранны, инсанланы къарангылыкъдан нургъа чыгъармакъ учун, адашмакълыкъдан гертиликге чыгъармакъ учун, инсанланы тюзлемек учун, инсанланы учун рагьмат учун йиберилген деген Къуран. Алай йиберген деген, оьзюню янында, Аллагь янында изнусу булан, ол Аллагь, алай Аллагьдыр деген, оьзю деп айтып айтгъан, макътавлу болгъан, сыйлы болгъан деп айтып. Къардашларым, Къуран деген заманда сиз бир затны билгенни сюемен барыгъыз да. Намаз къылагъан заманда инсан, намаз къылагъан заманда инсан Аллагь булан сёйлей. Шо адам намазгъа эретургъан заманда оьзю намазын камил кюйде этмеге тарыкъ. Бу сагьатгъы бизин намазларыбыз межитни ичинде бир де башгъа тюгюл, перегонки деп айта орусча, яда соревнованиеге чыкъгъан гишилер бола. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين, автомат йимик охуп, яда къырыйындагъы биразына артгъа къаламса, гьазир Аллагьу акбар деп, огъар къарап, ондан артда къаламан деп. Бизинки бу сагьат шу кепде юрюлюп тура, индемей, арабызда шу чайкъалып турабыз, индемей. Я ону тюз охуйбузму? Я ону зат охуйбузму? Я къардашым, Аллагьу Таала булан сёйлемеге сюемсен, сен Аллагьдан къайры рагьмулу гишини сен къайдан табажакъсан, айт? Сен къайда барасан мунчагъа алгъасап? Сен къайдасан, не этесен о намазны этип? Айтыгъыз, айт. Ончагъа алгъасап, сен не этмеге, къайда барасан ончагъы? Сыйлы болгъан, рагьмулу Аллагь булан токътагъан заманда, сен Аллагьу акбар эретургъан заманда, Аллагьу акбар дегенде, сени юрегинг токъташмаймыса намазны ичинде, сени юрегинг гьав, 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 гьав деп индемей барамысан сен? Сен рагьат тюгюлмюсен Аллагьны алдында? Я къардашым, къарна гиччи яш болсун, уллусу, къайсыгъызгъа сорамагъа сюемен. Аллагьдан къайры рагьат, рагьмулу ерни къайдан табажакъсыз сиз? Айтыгъыз. Шунда намаз къылагъан заманда, яни бириси имамдыр, бириси муталимдир. Муталим чалт охуйдур гьар гюн охуйгъангъа. Шолагъа да тарыкъ тюгюл шунча алгъасап охума намазгъа охуйгъан заманда. Я биразына токътагъыз. Ракаатлагъа баргъанда, суждалагъа баргъан заманда, оьзлер башыгъызны ургъан заманда, башыны ургъунчагъа хамт этип геле, бир де башгъа тюгюл, пуржун салып къойгъан ону аркъасына, белине. Бола чы, тийгенде къайтарып гелегенде ми, боксёрский зат бола, ургъан заманда къайтарып башына ургъан кюй бола. Шону йимик намаз къылабыз шунда. Я бир гюн тюгюл, эки гюн тюгюл, уьч гюн тюгюл. Аявлу къардашым, сени намазынг намаз болмады чы. Сен огъар неге къыйналмайсан? Сени къаркъаранг къыйналмакълыкъ болду. Просто движение болду, битди. Аллагьу Таала айтажакъ: «Сени намазынг тарыкъ тюгюл магъа», — деп айтып. Шугъар бек агьамият беригиз, къардашларым. Бу бир. Экинчиси, къардашларым, Аллагь сени булан сёйлемеге сюе буса деген, Къуран охусун деген. Ким гьар гюн оьзюню ичинде сен Къуранны, Аллагь булан сёйлемеге сюе бусанг сен, Аллагь сюйген гишилер булан Аллагь сюйген гишилер охужакъ Къуранны, къардашларым. Сен Аллагь булан сёйлейгенде намазынг болажакъ. Аллагь сени булан сёйлейген заманда Къуранынг болажакъ. Огъар да бек агьамият берме тарыкъ. Эсигизге гелмесин, мен Къуран охуп билемен, мен алиммен, яда буса мен артыкъман деп айтып. Нечесе гюнлерибиз бизин гетген, алимлер болуп, муталимлер болуп, Къуранны ачып къарамайгъан вообще. Нечесе суткалар гетген. Умар асгьаба, разияллагьу ангьу, Аллагьны разилиги болгъур, гьар гюн охуй болгъан деген Къуранны. Къуран охумай къалгъан гюнюм, Къуранны бетин гёрмей къалгъан гюнюм мени лап да къутсуз гюнюм», — деп айтып эсгерген. Нечесе къутсуз гюнлерибиз бар экен, къардашларым, бизин ичибизде, къардашларым, Къурансыз гетип барагъан. Охуйбуз биз де, охумайбыз деп айтмайбыз. Оьлю болгъан заманда онда-мунда гьар затгъа. Амма сен мени ичимде, сени ичингде гьар гюн гьай этип, сен алим болсанг да, имам болмасанг да, муталим болсанг да, болмасанг да, ачып йиберип, эртен тургъан заманда ачып бир гесек Къуран охудунгму? Бир бетни охудунгму? Эки бетни охудунгму, къардашларым? Муну гьакъындан соражакъ бизге, алимлерибизге, барыбыз да, къардашларым. Дагъы да, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламдан сорагъан: «Сизин лап да яхшыларыгъыз кимдир?» — деп сорагъан заманда, «Сиз Къуранны уьйренип, оьзюгюз де башгъалагъа уьйретегенлердир», — деген, къардашларым. Абу Гьурайрадан айтыла, радияллагьу ангьудан, Къуран охулагъан уьйню ичинде деген, Къуран охулагъан уьйню ичинде, шо уьйню ичинде берекет болур деген, яхшылыкъ артар деген, берекет артар деген, шо уьйню ичине деген, шо ерге деген, Къуран охулагъан ерге малайиклер гележек деген гече-гюн деген, шо уьйню ичинден шайтанлар къачып чыгъажакъ деген. Шо Къуран охуйгъан ожакъны деген, гече-гюн деп айтып айтгъан, оьзю Къурангъа, оьзю гьюрмет этип токътагъан чагъы, Аллагьу Таала да оьзюню рагьмусуну, оьзюню рагьмулу гёзюню тюбюнде сакълажакъ деген шо ожакъны деген, къардашларым. Гьали энни, къардашларым, бурулуп къарагъыз гьар ким оьзюгюзге. Биз гьарибизге яшавубузгъа къарайыкъ. Мунда бу насигьат этмеге, сёйлемеге мунда чыгъып, лап да рагьат зат бу, къардашларым. Амма лап да бек къыйыны, муна Гьусейн гьажи эсгерип гетди. Велосипед бере деп, эртенги намазгъа бир затгъа деп айтып халкъгъа чакъырабыз. Муна лап да бек къыйын ери, къардашларым, булар бары да амал этмеге. Магьмуд афанди къуддиса сирругьу, Турциядагъы устаз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны 4000 суннатын юрютеген гиши, огъар сорагъан: «Къуран охуйгъан гишиге не деп айтасан, шону гьакъында бизге баянлыкъ бер», — деген заманда, Магьмуд афанди айтды деген, къуддиса сирругьу: «Мен де, Къуран охуйгъан гишилер Аллагьны агьлуларыдыр», — деген. «Аллагьны оьзюню агьлуларын гёрмеге сюе бусагъыз, Къуран охуйгъанлагъа къарагъыз», — деп айтгъан, «шолар булан болугъуз», — деп айтып айтгъан. «Амма Аллагьны агьлуларына да соравлар беремен», — деген. «Шо оьзлер охугъан Къуран булан амал этеми, яда буса оьзю китап кюйде охуйму, яда оьз башында гёз алдындан оьтгереми, яда оьзю шо Къурандан гьайы бармы, ёкъму, шолагъа сорав беремен», — деген. «Шолар эгер де амал этип, шо Къурангъа агьамият берип, гьар сёзюне, гьар гьарпине агьамият берип, шолар гёзьяш тёгюп, Къуран булан оьзлер шолай токътай буса, шолар оьзлер шолар булан амал эте буса, шо Къуранны гёнгюнден де уьйренген буса, шону булан да амал эте буса, шо гишиге айтаман деген, гьафизул Къуран деп айтып. Дагъы ёкъ эсе деген, о Къуранны деген, билей, зубрёжка йимик уьйренип охуп, сонг артда да о Къуранны ташлайгъанлар, Къуран булан амал этмейгенлер, олар о Аллагьны агьлуларындан тюгюлдюр деген. Оьзю билмей буса, о Къуранны деп айтып айтгъан, о Къуранны деген билегенлеге сорап, яда буса гьюрметин юрютсюн деген. Къардашларым, бир алим гиши айта болгъан, уллу алимлени ичинден, о айта болгъан, Къуранны деген Аллагь гьакъ учун деп ант этип айтгъан. Къуранны деген охума билмей буса, юрек булан сююп, къыйналып охуп билмегенге, ачып Къуранны оьпме де оьбюп деген, пашман да болуп, гьар бетин шетип оьбюп салгъан гишиге Аллагь савапсыз, ажурсуз къоймас деген. Шо бир, шо деп айтып айтгъан, шо Къуранны деп айтып айтгъан, шо адам гьюрметлеген чагъы, шо гиши Аллагьны гьюрметлей деген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны китабын гьюрметлей деген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа бугюн оьзю герти муъмин экенин билдире деген. Оьзюню китабын сюе деген. Къардашларым, сиз оьзюгюз ойлашып къарайыкъ. Мен сизге бир живой пример гелтирейим, айтайым, мен гёрген затны. Сиз бизин арабызда яшагъан эди, Арапат деген къатынгиши бар эди. Абила деп билесиздир. Автобус деген яш бар эди. Ону уланы да оьлдю, оьзлер де оьлдю. Аллагь рагьмат этсин. Шо Арапат деген къатынгиши астмасы бар эди. Шу дайым тыныш алып болмай эди. Шо кюйде бир керен бу гьажгъа бараман деди, автобуслар булан этген заманда. Ягъни булар ада яшлары айтды, оьлюп къаларсан ёлда, бугюлюп къаларсан, олай. Оьлсем, онда оьлюп къаларман деп. Гьажгъа барып гелди, Дагъыстан телевидениеден чыкъгъан заманда бары да астмасы тайгъан эди. Къайтарып гелген заманда, мунда гелген заман асмасы къайтарып башланды мунда, Жюнгютейге гиргенде. Гьали бу къатынгишини гьакъында айтаман. Бир керен гелген заманда гьажгъа барып, бу айтды: «Я, бары да халкъ гьажгъа баргъанда Къурангъа чаба. Я, мунда мундагъылар неге чапмай?» — деди Къурангъа. Бизден охугъанлар да, охумагъанлар да, бары да халкъ гьазир Къуран эбе олтура. Бизин Къуранларыбыз межитге баргъан заман салынып тура, деди. Барып бирев де гётерип къарамай, деди, огъар, деди, чангъа да басып, деди. Мен Къуран охума сюемен, деди. Магъа бир затны язып бер, деди, алифланы, уьйренейим, деди. Мен де заманым ёкъ эди, гелген заманда язып бердим алифланы. Мен айтдым: «Шуну ахырына яз, шу строчка этип, бираз башында къалсын, уллу адамгъа къыйын болар». Шону язып, гьали дагъы ёлгъа баргъан заманда бир дагъы гёрме бардым. Савлай алифланы тетрадь толтургъан язып полностью. Мен де заманым ёкъгъа, о алифланы Къуранны алып йиберип, Къуранны ичинден излей. Алиф, ба, та, са деп бар чы бу кепде. Я, артда бу айта: «Я, муну, балам, муну чу язып берген эдинг, муну булай уьстюнде гьаракалары бар, булай салынгъан, тюбюне салынгъан затлар бар. Я, оланы да язып бер», — дей, магъа айта. Шоланы да язып бердим, муна шугъар а деп айта, и деп айта, у деп айта. Шону да бермеге берип мен гетдим. Дагъы ёл гелгенде къарайман, муаллим сайын охуп битгенмен, дей бу. Я, мен айтаман, болагъан зат тюгюл деп, ач деймен, охуй рагьат кюйде. Артда бу айта магъа: «Къуран охума яраймы?» — дей магъа. «Я, къара, булай къошуп боламысан, ярай», — дедим мен бугъар. Дагъы да бир затны да уьйретип, нечке Къурангъа гийирип гетдим мен. Дагъы ёл гелгенде къарайман, амма жузну битгенмен, дей, охуп. Я, мен айтаман, болагъан зат тюгюл, деймен. Дагъы мен не этейим, не этегеним бар, дей. Зувгьанны тутуп, дей, салават да саламан, дей, этемен, дей, затым, дей. Я, шо къатынгиши оьзюгер бола, дей, 70 йыллар бола, дей, шо къатынгишиге. Шо къатынгиши 70 йыл болагъан заманда, оьлюмге ювукъ болгъан заманда, Къуранны да уьйренме де уьйренип, охуй туруп гетди, къардашларым. Муна мени яшавумну дёрт керен дарс алды шо адам менден. Дагъы зат дарс бир заманда болмады. Дагъы да бир дагъы хабарны эсгерейим сизге. Иорданияда болгъан бир хабар. Бир къатынгиши бара межитге. Межитге барып айта: «Я охуп билмеймен, я язып билмеймен», — деген. «Шу Къуран охуйгъанлагъа тынгламагъа сюемен», — деген, къырыйына барып. Барды деген, межитге баргъан заманда олтуруп тынглап турду деген бугъар. Сонг артда бу айтды деген: «Къуранны ичинде лап да кёп эсгерилеген затны магъа, сёзню язып бер», — деп айтды деген. Бу айтды деген: «Аллагь», — деп язып берди деген бугъар о муаллим. О «Аллагь» деген сёзню язып бер деген. Алып йиберип шо «Аллагь» деген сёзню: «Аллагь, Аллагь, Аллагь, Аллагь». Гьар страницада «Аллагь, Аллагь, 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 Аллагь» дей туруп, Къуранны ичинде бары да Аллагьланы гёргенде сююне эди Къуран. «Аллагь, Аллагь, Аллагь» деп айтып. Шо къатынгиши сонг артда деп айтып айтгъан: «Къурангъа гьашыкълыгъымдан оьзюгер 70 йыл битген заман Къуранны гёнгюмден де битдирди», — деген, охуп деген. Я, къардашларым, сюйсе бола чы. Бизин гьайсызлыгъыбыз тюгюлмю, къардашларым, бугюн? Къурангъа гьюрметибиз ёкъ. Яшларыбызны гьюрметибиз ёкъ. Алдынгъы вакътиде, имам Шамилни вакътисинде алдынгъы уллуларыбыз, оьзлер оьлюп бир гетип барагъан заманда чыгъарып, оьзлени атабызны Къураны деп айтып, Къуранны бере эди бизге. Бермей эдими? Алып къарайгъыз, барыгъызны да уьюгюзде аталарыгъыздан къалгъан Къуранлар бар. Сен улан болуп, сен яшы болуп, баланг болуп, къачан сен сени баланга уьйретгенсен мени атамдан къалгъан Къуран деп айтып? Билмеймисен, гьар гюн алып, муна шу Къуранны охуп да билмеймен дагъы, балам, деп айтып, оьбюп, сен гьар гюн сала болгъан эдинг буса сен шо Къуранны, валлагьи, сени яшларынг охужакъ эди, къардашларым, о Къуран. Неге школагъа барагъан яшлар, детский садгъа барагъанлары, о бир открытиялар болагъан заманда, соревнованиялар боламыса, оланы сарын айтмагъа уьйретесиз, аналар? Стихотворенияланы билмейген затларын булай атыл, олай атыл деп телевизордан къошса, мундан табасан, ондан табасан. Я, аявлу аналарым, аявлу къызардашларым, я, сиз къачан уьйретежексиз яшлагъа Къуранны? Ожакъланы ишлери пайлангъан барысы да, къардашларым. Нечик пайлангъан? Бириси иманлы, бириси имансыз ожакъланы ичинде, къатынлар. Ахтарып къарагъыз. Нечакъы бек ожагъы эринде, мисал учун, уьюнде, ожагъында эри динли буса да, гьажгъа барса да, къатыны бузукъ буса, о ожакъны буза о. Ону о яшгъа о бермей о Къуранны. Ой, узакъ этме, молла болуп къалма, артыкъ болма, таптап къойма деп айтып, бузулуп къаларсан дей. Яда буса бек охуп барамыса, ини, оьре, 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 сабур бол, къой гьали, къой, къой, таман, таман. Таман бу юртгъа мунча молла болгъан деп айтып айтгъан. Аявлу дин къардашларым, ёлдашларым, давай гьали ачыкъ къарайыкъ гьали бизин бираз алда узакъларыбызны. Женнетлерин тёрюнде болсун, Жамалутдин бар вакъти. Жамалитдин оьлсе, Къуран охуйгъан гиши къалмажакъ деп айтып йылайгъанларыбыз бар эди шунда. Ёкъ эдими, айтыгъыз гьали. Уллуларыбыз битип барыбыз да. Шугьабитдин гьажилени бирисилерин гёрген заманда пашман болагъан гюнлер бар эди шунда. Мен гиччи заман эдим, гиччи заман эдим о заманлар. 30 йыллар, 35 йыллар алда болгъанды. Биз янгы Къуран охуйгъан заманда. Я, аявлу дин къардашым, давай гьали бу ортагъа буруп къарайыкъ. Олар не затны къоюп гетди? Олар гече-гюн бизге динни, Къуранны бермедими, айтыгъыз гьали? Уьйретмедими олар? Яхшы уьлгю къоюп гетмедими? Бугюн сен, мен, сен де бундан къалгъан авлет не къоюп баражакъсан? Бурулуп къарайгъыз гьали алдыбызгъа. Къайда уллуларыбыз? Къайда Шапагъавлар? Къайда Набилер? Къайда бириси Набилер, анки Набилер, бу бириси Набилер? Булар, Маммат-Камил гьажилер, сонг дагъы да айтайыкъ, бирисилери, Гьусейин гьажини атасы, мени атам, башгъалары, осу, бусу. Гьа, бурулуп къарайгъыз гьали, къайда мунда алты? Олар нечик эди? Межит ачылгъан заманда, о биз Гьусейин гьажи булан мунда охуйгъан заманда, эсибизде бар. Бизин булан бирче гелме де гелип, оьзлени къырыйы булан шунда олтурта эди бизге, къырыйыбызгъа. Юрюгюз, мартны гёрсете эди бизге эртенги намазгъа. Я, бугюн сен не этгенсен? Сени гече-гюн чю сени дюньяны ичинде сени башынг. Акъчаны ичинде, телевизорну ичинде, уьйге гелген заманда аталар, уьюне гелген заманда атасы булан, яшы булан олтуруп, «Балам, бугюн не этдинг Аллагь учун?» деп айтып, бир Аллагь деп айтып сёйлейген кимибиз бар ичибизде? Заманларыбыз ёкъ чу, ташлагъанбыз чы яшланы барысын да. Тюгюлмю? Бурулуп къарайыкъ яшавубузну этип барагъан кююбюзге. Биз нечик юрюйбюз, нечик Къурангъа гьюрмет этебиз? Женнетлерини тёрюнде болсун, бугюн Жюнгютейни ичинде 10 жуз Къуран охуйгъан гиши бармы? Сорап къарайыкъ муна муталимлеге, сорап къарайыкъ муна яхшы башына охуйгъанлагъа. Бармы? Женнетлерини тёрюнде болсун, Шугьабитдин гьажиге бир керен мен сорагъан заманда, я, къабур затгъа охума барсакъ, шо гелеген гечесине оьлгенлеге охуйгъанда бир жуз Къуран айландыра эдик. Дадамдан артда къалмай, дадам булан бирче битдирип сала. Бирин о сала эди, бирин бу сала эди, шо Къуранны охуп. Я, мен сорадым: «Я Шугьабитдин гьажи, айтыгъыз бир Аллагь учун, биз де сюебиз шолай охума», — деген заманда, «Суткада 10 жуз Къуран оху», — деди. Яхшы, мени бугюн, мен алиммисем, мен бугюн билемисем, мен бугюн нече жуз Къуран охуйман? Сен муталиммисен, нече керен къарайсан Къурангъа? Нечик сени оьзюнг пикрунг бар, къардашларым? Турциягъа баргъан заманда бир яшын гелтирди магъа. 11, 12 йыл болгъан яшын. Онда кёп юрюймен гьали бу сагьат. Неге тюгюл де, онда яшларым бар кёп охуйгъан. 60-гъа ювукъ яшын етишдиргенбиз, Аллагьгъа болсун макътавлар. Ичинде бир 25-и илму охуй, къалгъанлары алимлик ва гьафизлик охуй. Уьч-дёрт яш гьафизлер де болгъан. Бир о мени уланымдан да охугъан, Паравулдан бир дагъы салигь яшлар да бар. Онда Эрпелиден бир дагъы, бир Амирни уланы да болду. Дагъы да гьали бу сагьатда да битип гелгенлери бар. Шонда баргъан заманда бир муаллимни гёрдюм охутагъан. Яшы шулай гиччи яш, 11 йыл битген, 12 яшагъан. О айтды, 2500 гьадисни гёнгюнден биле деди. Я, мен ойлашдым, къара, бир гьадис тюгюл, эки гьадис тюгюл, 100 тюгюл, 2500 гьадисге ижазасы бар деди, муна деди, документи бар деди. Мен инанмай шогъар. Уьюне барып, шону уьюне де барып олтургъан заманда шо яшны чакъырды. Гьали хабарланы Бухари гьадисден, палан гьадисден тыкъыр-тыкъыр-тыкъыр деп барын айта. Оьзю де иснадларын булан айта. Гьаддасана ан, гьаддасана деп барын да атларын алышмай айта. Я, мен къарап, авзум ачыкъ къалгъан. Бу яш нечик, бу яш Къуранны билеми дедим. Бу айтды деди, 7 йыл битген заманда Къуранны битген эди деди бу, деди. Гьали, деди, арапча да уьйрене деди. Мен шуну, деди, шуну, деди, бизде 15 000 гьадисге ерли ижаза берегенлер бар деди. Шогъар етишдирме сюемен деди. 15 000 гьадис. Я, артда мен бугъар зат этдим бу адамгъа. Я, къара, гьей, аявлу ата, биз, мен не яшагъанман яшавумда. Мен не сюемен, менден сонг яшларыбыз бизлеп болгъаны, шуну секретин айт магъа. Шугъар шу нечик етишдирдинг сен шуну? Шугъар не болду деген заманда чыгъарып телефонну гёрсетди. Муна шу балагьны тайдыр башындан деди. Шуну тайдыр деди. Шуну телефону ёкъ деди. Телефонну шу яш гёрмеген деди, шу яш деди. Телевизорну гёрмеген деди. Гьа. Гьали энди къарайыкъ, сагъа сорав берейим, магъа сорав берейим. Бизин яшларыбыз гиччиден окъ, тувгъан замандан берли аналар яшларын токътатып болмагъанда мультиклер къоша, музыкалар къоша, о затны къоша, бу затны къоша, шо гьалда тюгюлмю? О яш уже къарай туруп булай этдирип, аталар, уллулар билмей ону булай этдирип, айландырып булай этдирип. О гиччи яш сёйлеп де билмейген ерлер де биле, оьзюню эси тек индемей. Къайда гирмеген ерлерин бар затны биле о индемей. Гьа, не затны билген, не алды ондан? Яхшы, яхшы затны алдымы? Бу не этди о интернет? Аналар, не этдигиз, яхшы не болду о яшларыгъыз? Сонг артда психованный дей. Геле имамлагъа гелип, шайтан-жинден гьайкел яздыра. Башы бузулгъан дей. Ону башы бузулмагъан, сени башынг бузулгъан, гьей, аявлу ана, къызардашым. Сен бузгъансан сен ону, дагъы бирев де бузмагъан. Сени атанг уьй агьлюнг къоймажакъ эдими шогъар шо гиччи вакътисинде гьали берип Къуранны зат этмеге, салмагъа? Тюгюлмю? Муна шайтан-жинлер, Гьюсейин-гьажилер барыбыз да барабыз чы охугъанлагъа. Шайтан-жинни чыгъарагъанлагъа баргъан заман не эте? Къуранны охумагъа сала. Къуранны сала, тюгюлмю? Дюр чю. Я, бугюн, аналар, неге бермейсиз о гьюрметни Къурангъа? Къайда сени Къуранынг? Бугюн не гьюрмет булан сиз Къурангъа къарайсыз, айтыгъыз гьали. Бугюн шу Къуран китап сизин яшавугъузда не ердедир? Обычный китапмы, ташлангъан китапмы, брошюрамы, не затдыр? Сени яшавунгда сен не, къайсы масъала булан не ерге салгъансан шу башынга, сени ичинге гийирип, яда просто, гьа, оьлдю, битди, бир-эки сагьат да охулду. Я, Аллагь чы сагъа жавап бережек, сен нечик гёргенсен о Къуранны, не къадар, не гёз булан къарагъансан, шо гёз булан жавап бережек Аллагьу Таала. Шо кепде сагъа рагьму этежек. Женнетлени тёрюнде болсун, сиз бек билесиз. Шо ерде Умият деген къатынгиши бар эди, затда, орда Авлия Камил яшагъан, билесиздир, Мажат авулда. Шону анасы бар эди. Шо Умият, женнетлени тёрюнде болгъур, сав заманында даим Къуран охуй эди. 93 йыл болагъанда да очкилерсиз Къуран охуй эди. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар. Адам деген Къуран булан турса, Къурангъа гьюрмет этип, уллу болгъанда да гьакъылын алмас деген башындан. Оьзюню гьакъылы булан кюйде къояр деген. Шо къатынгиши, шону уьстюне барсанг, бир уллу устазны уьстюне баргъанда йимик берекет ала деген шондан. Шо къатынгиши оьлген заманда, женнетлени тёрюнде болсун, мени атам, я, шу Умият не болду экен шуну ахыры, ахыратда не этди экен шугъар деп айтып, шогъар дуа да этип, Аллагьгъа ялбарып, оьлген заманда уьчюнчю гече ятдым дей эди, атам айта эди. Ятгъан заманда тюшюмде гелген Умият, «Абдуллагь», — деп айтып айтгъан. «Билемисен, Аллагь магъа не этди?» — деген. «Аллагь магъа Къуранны кёп охуйгъан саялы, Къурангъа гьюрмет этген саялы, Къуран охуйгъан саялы, Къуран магъа шапаат этди», — деген. «Къуранны гьюрметинден Аллагь менден гечди», — деген. Атама гелип тюшюмде айтгъан. Сонг артда айта атама: «Абдуллагь, билме сюемисен, Къуранны нюрюн гёрмеге сюемисен?» — деп айта. «Сюемен», — деген. Гёзлерими алдында шулай этдирип юрютдю дей, гёзлерими алдында. Атам айта эди, гёзьяшлар агъыла туруп, Къуранны гьар калимасы, гьар гьарпы шулай кёкден тюшюп геле эди ерге багъып. Гьар гьарпыны нюрюню тюсю бир башгъа эди. Эсиме геле эди, шу Къуран, шу гьарпны ерни ерге багъып тюшсе, шу ер яллажакъ деп айтып. Шо кепде, къардашларым, Къуранны нюрю. Я, бугюн, къардашларым, бизин жюнгютейлилеге не болгъан, айтыгъыз гьали. Я биз артда къалгъанбызмы? Яда бизге, башыбызгъа етишмейми? Биринчи жюнгютей тюгюл эдими, къардашларым? Ятгъан кийизде къатгъан мюйюз де болдукъ деп айтып, женнетлеринде тёрюнде болсун Маммат Камил гьажилер. Женнетлерини тёрюнде болсун Агьмат-гьажи, Зилпогъар Агьмат-гьажилер. Бизин уллулар, Билаллар, башгъалары, бизден уллулар. Не этип гетди Гьити гьажилер? Бугюн оьлежекбиз деп айтып, нечик ачып гетди берип, савлай районгъа яйып гетмедими, къардашларым? Гьали бугюн не болгъан бизин жюнгютейлилеге? Барыбыз да къадилер болгъанбызмы? Яда буса етишмейми? Къайда Къуран охуйгъанлар? Къайда бизин алдынгъы уллулар? Юсуп къадилерибиз къайда? Паравуллары, шонча уллу алимлерин барысын да паравуллагъа баргъан заманда Юсуп къади эки сёз булан токътатгъан болгъан барысын да. Муридлер де, алимлер де эришеген заманда, я, шулай эришивюбюз бар, бир маслагьат эт деген заманда Юсуп къадиге, женнетлени оьр даражасында болсун, я Аллагь, оьзю бурулуп айтды деген: «Гьей, муридлер, сиз бу алимлени къоюгъуз, — деген. — Буланы лап да гиччиси де денгиз», — деп айтып айтгъан. Алимлеге де бурулуп айтды деген: «Гьей, алимлер, сиз де къоюгъуз бу аны муридлени, оланы къойчусу бар, къойчусу гьайын этер оьзлени малларын», — деп айтып, эки сёз булан бар халкъны токътатды деп айтды деген Юсуп къади. Оьлеген заманда нечик оьлюп гетген Юсуп къади? Ахтарып къарайыкъ, къардашларым, охуюкъ бизин яшларыбызгъа. Бугюн сен шу яшгъа сора, гиччи яшгъа, шусуна сора, Жюнгютейни ичинде шулай уллу алим болгъан, оьлеген заманда да къатты кюйде оьзю Аллагь деп айтып, арт бермей динге оьлюп гетген деп айтып, сора шу яшгъа, бу сагьат бир затны да билмей. Неге билмей? Сен билмейсен, къардашым. Сени гьайынг ёкъ. Гече-гюн къурсакъны толтурмакъда сени гьайынг, гече-гюн кисени толтурмакъда сени гьайынг. Оьмюрлерибиз гетип битип бара. Я биз оьлген заманда бизин яшларыбыз бизин уьстюбюзге гелип не деп айтажакъ, къардашларым? Айтыгъыз. Сиз сюймеймисиз сизден сонг, оьзюгюзден сонг мекенли кюйде наслу къалгъанны, Къуран охуйгъан наслу къалгъанны, берекетли инсанлар къалгъанны сюймеймисиз? Яхшы, Гьусейин гьажини алып къояйыкъ. Аллагь рази болсун, эки де яшны охутгъан. Магьачкъалагъа баргъан заманда, соревнованиягъа баргъан заманда олтургъан эдим. Чыгъып алдына чыкъгъан заманда, зат, яшланы ичинде бир арив охугъан сонг, тавдай болду юрегим. Я башгъасын алып къой, Абдулла гьажини уланына Къуран уьйретген оьзюню уланына. Я башгъасын алып къой, мен де айланаман онда бир ерде охутуп охутмагъа. Сен де айланасан. Я охутугъуз буланы. Мунда къади болмакъ, алим болмакъ башгъа мурат тюгюл. Валлагьи, адам болмакъ мурат, къардашларым, шунда. Шу Къуран булан амал этмек, Къуран булан юрюмек, къардашларым, асыл борчубуз. Шогъар гьаракат этме тарыкъ биз, къардашларым. Бугюн нечесе адамлар бар, ожакълар бар. Ожакъларында, мисал учун, имканлар бар. Медреселер ачылгъан. Сюйсенг онда йибер, сюйсенг мунда йибер. Бары да имканлар ачылгъан. Къуран охуп билмей. Тазиятлагъа баргъан заманда, гелигиз, гьей халкъ, Къуран охуйыкъ деген заманда, я мени къой гьали, мени къой гьали, мени къой гьали дей бары да халкъ. Я неге сен о тойгъа барагъан заманда атылып бийимеге билесен, къардашым? Неге ичеген заманда ичип бажарасан сен? Неге яман зат этегенде ону бажарасан? Неге о Къурангъа гелген заманда Къуранда неге токътамайсан, къардашларым? Сен не бусурмансан, магъа айтыгъыз. Бизин Къуранны бугюн ташламакъны гьюрмети учун бугюн бузулуп тура бары да дюньяны ичинде. Палестина, Палестина дейбиз, къардашларым. Палестинаны ичинде, гетген йылны ичинде, 23-нчю йылны ичинде 1890 гьафиз Къуранны уьйренип, гёнгюнден чыкъды, гьафиз болду деп билдирди шонда бир алими. Шо давну ичинде, шо къалмагъалны ичинде Къуранны уьстюнде. Я бугюн къайсыбыз бар, къайсыбыз балабыз бар, къардашларым, Къуранны артындан чабып айлангъан? Сен, мисал учун, ахшам болгъан заманда, яда буса сен оьзюнг бир керен сама яшгъа гёрсетип, алып йиберип Къуранны, я уьстюндеги затын сама тайдырып, чангны тайдырып, обуп, Аллагьым, бугюн болгъунча гёрмеген эдим, бугюнден сонг сама гёзлерим ачдым айтып, охуп билмеймисен, гьар бетин ачып йиберип, Аллагьгъа неге шюкюр этмейсен, къардашым? Ким этежек ону? Ким къояжакъ о Къуранны, айтыгъыз гьали? Сен этмесенг, сени яшынг этежекми? Бирдагъы бир мисалны гелтирейим сизге. Бу Совет Союз дав болуп, уллу давлар болгъан заманда, Германия булан дав болгъан заманда, Германиягъа гетген деген адамлар. Германияны къургъан тюрклер къургъан. Дагъы да бириси гьукуматлар болгъан, тюрклер къургъан, онда кёп зат къалгъан. Тюрклер бара, гьасили калам, оланы бу янына. Баргъан заманда бир о Германияда яшайгъан поп, Аллагь биле, оьзлени килисаны башын тутгъан заты булан бусурманланы къаршыламагъа чыгъа Рамазан айда. Самолётдан тюшегенде окъ айта: «Гьали сизин мен къонакъ этмеге сюемен ожагъымда», — деген булар. «Гелигиз», — деген. 40 гиши бара буланы ожагъына. Буланы барагъан заманда айта, о орус, христиан, огъар барып бизге ашын ашама ярамай деп, 20-сы айрыла. 20-сы бара. Баргъан заманда булар, бу айта, бу килисаны башын тутгъан: «Сиз бусурманларсыз, оразасыз сиз. Сиз оьзюгюзню оразагъызны ачгъынчагъа бираз заман къалгъан. Мени уьйде Къураным бар, — деген. — Шо Къуранны ачып охуй туругъуз, къычырып охугъуз. Мен оьзюм христиан бусам да, шогъар тынгламагъа сюемен», — деген. Гьали булар алгъан Къуранны бар къоюп: «Мен кухнягъа гирип, бир зат арангъа турайым сизге ораза ачагъангъа», — дей бу. Ону да онда гирме де гирип, терезени де ачып къарай бу. Не эте экен булар деп айтып. Ала Къуранны, бугъар бере агьмакъгъа, я мен билмеймен охуп, дей. Огъар бере, билмеймен, огъар бере, билмеймен. Артда булар ойлаша: «Я, биригиз де ёкъму билеген?» О заман булар айта: «Алгьамны билебиз чи, намаз къылабыз чы, алгьамны охуюкъ», — деп, ачып йиберип, «Бисмиллагьир рагьманир рагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин» охуй. Гьа, охуп, алгьамны битгенде окъ токътай. «Дагъы сура ёкъму?» — деп сорай о кешиш. «Къуранда дагъы сура ёкъму?» — деген. Булар баягъы Къул аузланы биле, къулгьуланы биле, билегенден сонг токътай, мекенли токътай. О заман бириси айта: «Я, аттагьиятны охуп къояйыкъ, о кешни не анаву бар Къурандан?» — деп, аттагьиятны башлай. О кешчи айта: «Къуранда аттагьият бармы дагъы?» — деген. Токътай булар, токътай, о янгъа къарай. Бу Къуран бейли, гьасили калам. О заман о кешчи айтгъан: «Гьа, гьали англадым», — деген. Алда капирлер, биз, Аллагьгъа инанмайгъанлар, Аллагьгъа ортакъчы тутгъанлар, биз Турциягъа барып, османлылагъа къуллукъ эте эдик, оланы къуллукъчулары эдик. Мен бугюн ажайып болгъан эдим, османлылар нечик бизге къуллукъчу болгъан экенни, сиз Къуранны ташлагъан экенсиз, о саялы сиз бизин къуллукъчуларыбыз деген бугюн. Гьали англадым деген, себеп не затдан экенни. Я, бу сагьат Жюнгютейни ичинден, бу сагьат гьар ожакъгъа гирип къарайыкъ бу сагьат. Шунда олтургъанланы тургъузайыкъ, барысын да шунда гелгенлени. Нечегиз Къуранны биле экенсиз? Оьлген заманда, я, онда охутсун, мунда охутсун де. Я, охутмасын. Сен оьлгюнчеге бугюн сагъа оьзюнге охут, арив ожагъынгда олтурт адамларынгны да, яшларынгны уьйрет. Къыйынмы сагъа? Сен чи кёп акъчалар берип университетлеге саласан яшларыгъызны. Армиягъа бир кёп акъча къазанып бир ерлеге йибересиз. Кёп къайда, бугюн сен не бергенсен о яшгъа? Айтыгъыз, къардашларым. Мен сизге бу белгилеп урушуп айтагъан тюгюл, англасын учун айтаман. Эгер де бизин наслуну ичинде, сюйсе Франциягъа барсын о, сюйсе Германиягъа барсын, къайда барса да, шо адам оьзлер Къуран булан тюгюл буса, о бусурманлар булан тюгюл, къардашларым. Бу биргине-бир сакъал къоймакълыкъ булан, башгъа затлар япмакъ, бу иш битмей, къардашларым. Бу ислам дин булай бош зат тюгюл, булай осал зат тюгюл ислам дин, къардашларым. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде эсгере: юреклер деген, Аллагьгъа бакъгъан юреклер тот баса деген. Темир, ташлангъан темир тот басагъанда йимик. Шону деген, сиз деген, темирни тотун тайдырыгъыз деп айтып айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: «Я Расулаллагь, юреклени не зат булан тазалап бола?» — деген заманда, «Сиз деген, Къуранны охумакълыкъ булан тазалап бола», — деген. «Оьлмекликни кёп эсгермеклик булан тазалап бола», — деген. Сизин ичигизде бугюн Къуран бармы? Бугюн эртен тургъан заманда сен дагъы бир зат этип болмайсан а, бусурман къардашым. Я тангала охуп билмей бусанг, айтарсан Аллагьгъа: «Есим Аллагь, охуп чу билмей эдим, сюе эдим шу Къуранны. Аллагь, менден геч», — деп айтып, Аллагьгъа сама айтып боларсан. Сен бугюн Къуранны алып, бир гюн сутканы ичинде бир керен сама охуп, оьзюнгню сен Аллагьу Тааланы китабы экенин билдирмей бусанг, я къардашым, сен оьлеген заманда нечик оьлмеге сюесен сен, айт гьали. Сен Къуранны, Аллагьны калимасы Къуранны сен китап кюйде билмеген бусанг, Мункар Накир гелип сорагъанда, «Китабынг недир?» деген заманда, сен айтмажакъсан чы онда: «Мени китабым Къуран», — деп айтып айтмажакъсан. Айтажакъсан: «Хрестоматия, русский язык, физика», — дежексен. Онда о тил сёйлемей, тил сёйлей бу дюньяда нечик яшагъан бусанг, къардашларым. О ерде уже оюн ёкъ, о къабургъа гирген заманда. О оьлюмню эсгермеге тарыкъ, о оьлюмден къоркъмагъа тарыкъ, о оьлюмге, къабургъа салагъан заманда бу сагьатгъы жагьиллер аталарын, якъ адамларын ичине тюшмей къабургъа. Къоркъаман дей о затдан. Я, сен ондан къоркъмай, сен ону ичинде ятагъанынгдан къоркъ. Женнетлерини тёрюнде болсун Дёргелиде Юсуп гьажи, мен баргъан заманда мени ятдыра эди къабурда. «Ят, ят, гьали сен де оьлежексен», — дей эди магъа. Узун улай эйип ят дей эди ону ичинде. 35 йыл къабур къазгъанман дей эди о, Аллагь учун. Гьа, бугюн къайда? Бугюн оьлюмню гьакъында эсгере, къой гьали, шо теманы къоюп къой, бир дагъы башгъа темалар ёкъму бир мени хошум гелеген? Гече-гюн къарайсан сен тиктокларгъа, гече-гюн сен къайда затны ичинде турасан, телевизорну ичинде, боевиклени ичинде, къайда затны ичинде. Къачан аласан сен къолунга зувгьанынгны? Къачан сени яшынг сени бугюн тутуп къолунга Аллагь деп айтагъан къайсы сагьатда гёрсетгенсен сутканы ичинде? Айт, къардашым. Сен нечик бусурмансан сен? Сен нечик адамсан сен? Нечик бир уьлгю берип гетдинг? Нечик гёрсетип гетдинг, къардашларым? Чиркей дейбиз, чиркей. Чиркейни ичинде деп айтып айтгъан, 600 яш охуй мадрасаны ичинде. Бир ожакъда да бирев де къалмасын Къуран охумагъан деп тутгъан барысы да юртдагъы. А бугюн бизге не болгъан башгъа? Башыбыз ишлемейми? Яда охугъанларыбыз ёкъму? Яда охумай етишмейген къалгъанмы? Ама давайгъыз тутайыкъ, неге тутмайбыз? Дюньядагъы проблеманы чечме сюебиз. Дюньяланы ичиндеги бары да къыйынлыкъны тайдырма сюебиз. Я давай, къардашым, сени башынгдагъы, мени башымдагъы къыйынлыкъны тайдырайыкъ. Оьз башына адам тюзленип болмай чы, къардашларым. Ким этежек муну? Сен этмежексен, сен этмеген ата, ата болуп. Къардашларым, Биз олай вакътиге гелгенбиз. Бизге интерес тюгюл бу насигьатлар. Совсем интерес тюгюл. Къарап, шунда гелип 15 минут гёрсетилген заман. Шунда артыкъ сёйледим, гьа, имам бузукъ. О артыкъ сёйлеме ярамай. Школаланы барып да, докладларына бир сагьат онда барып, песняланы, танцланы билмеге ярай. Бир сагьат сагъа сен шу этип турмагъа ярай, атылып турмагъа. Межитге гелген заманда бир Аллагь учун нафсингни сингдирип, бир Аллагь учун олтуруп болмайсан шундан, Къуран аятлар тынглап. Сагъа шо заман артыкъ геле. Неге? Сени ичингде иманынг ёкъ бугюн, къардашым. Иманынг болгъан буса, сен межитге гелип Аллагьны алдында токътагъан заманда, сен «Аллагь» деп айтып токътажакъ эдинг шунда сен. Сен айбыйсан «Аллагь» деп айтып. Сени ёкъ сени юрегингде иман. Сен оьлеген заманда не калима булан оьлежексен? Ойлашып къарайгъыз, къардашларым. Бизин уллуларыбыз йылай туруп гетди. Шапагьат женнетлерини тёрюнде болур. Къырыйына баргъан заманда «Аллагь» деп сен шогъар айт къырыйында. Мен оьзюм гёргенмен, мен шагьатман. Гёзьяшлары сувукъ синип, титиреп, аркъаласы гёзьяшлары агъыла эди. Дадам даражасы оьр болуп гелип гёрюп гете динлемей. Йылай туруп, оьзюню гьажгъа бармай ташлап гетген заманда, дадамгъа йылап айтды: «Мен дагъы я яшажакъманмы, я да яшамажакъманмы? Арсланали, тилеймен сагъа, шо Арафа тавгъа минген замангъа Аллагьны саламлары болсун, я шапагьат сагъа», — деп айт деген эди. Мен баргъан эдим атам булан шону уьстюне, шо дадамлар гелген заманда, «Айтдынгмы?» деген заманда, «Айтдым, я Арслан-гьажи», — деди о. Айтгъанда дадам сорай бугъар: «Шапагьат, сен эшитдингми?» — деди. «Эшитдим. Сен тюшген сонг, мен къаюллагъа ятгъан заманда, я Шапагьат, Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа, Арафа тавдан салам деп айтаман», — деп къычыргъан заманда, «Ва алайкум ассалам», — деп къычырдым деди. «Шо уьйню мюйюшюнден гелди сени тавушунг», — деди. Дадам да токъташдырды. «Мен де эшитдим, я Шапи, сен берген саламынгны мен де къабул этдим», — деди. Нечик адамлар бар эди Жюнгютейни ичинде, къардашларым. Олтурайыкъ, халкъ олтургъан заман нечик берекетлер бар эди мунда. Нече сыйлы адамлар гетди мундан, къардашларым. Бугюн ким къалгъан бу сагьат шуну ичинде? Бугюн къайсыбыз къалгъанбыз? Я имам тюгюлмюсен, Къуран охуп билмеймисен, къайда зувгьанынг, тутгъан вирдинг, къайда салаватынг, къайда дининг, къайда иманынг? Айтыгъыз, къардашларым. Гелип онда къабурларыбыздагъылар туруп бизин, магъа, мени тюзлежекми? Олар гирди, ятды, битди оланы иши. Сен бугюн не этдинг, сен айт гьали, къардашларым. О ерни гьакъында ойлашма тарыкъбыз барыбыз да. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам эсгере, лап да амалланы ерни юзюнде сыйлылары деп айтып этген Къуран охумакъ деген. Къуран охумакъ деген, Къурандан сыйлы калам ерни юзюнде ёкъ, къардашларым. Сиз сюйсегиз, ла илагьа иллаллагьны айт, о да сыйлы, бирисилерин айт, вагьдагьу ла шарика лагьул мулку ва лагьул гьамду ва гьува ала кулли шайин къадир, астагъфируллагь, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь, любой калиманы айт, Къурандан сыйлы бир зат да ёкъ, къардашларым. Женнетлени тёрюнде Шуабитдин гьажилер бар эди, ондагъылар. Бирисилер бар эди. Барысы да жыйып, жума адам оьлген заманда харт деп айлана эди. Бугюн буса бизин бармагъа адамларыбыз ёкъ. Я да охутмагъа дейбиз, палан дейбиз, бар зат дейбиз. Гьайда, къардашларым. Сен тюгюл эдинг о Шуабитдин уланны уланы тюгюлмюсен? Я да буса къардашыны къардашы тюгюлмюсен? Я да буса бирисини бириси тюгюлмюсен? Я сен, мен яман сёзню айтсам, сен айтажакъсан, мен паланларданман деп айтып къалажакъсан тёшюнге. Я бугюн сен Къуранны уьйретип, бугюн къалкъ сени тёшюнге. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню асгьабаларына айта болгъан: «Сиз Къуранны уьйретигиз, Къуран булан бек билегенлер булан деген гюллегиз», — деген гьатта айтгъан. Къардашларым, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам лап да арив охуйгъан, Къуранны охуйгъан асгьабаларын бу сагьат эсимде ёкъ. Насигьат узун болуп бара тура, гесейим. Оьзюню лап да арив охуйгъан асгьабаларын алгъа чыгъартдырып охуп тынглай болгъан деген. Айшат разияллагьу ангьа хабарлай. Яманмы гьали, мисал учун, Рамазан ай гелген заманда бизин яшлар чыгъып, алгъа чыгъып, арив тавушлары Къуран охуй тюгюлмю? Сени яшынг къачан охужакъ? Бирисилер къачан этежек, къардашларым? Аллагьу Таала, я Аллагь, кёмек этсин, къардашларым, бизге айыкъмагъа. Аллагьу Таала тюз ёлгъа бакъдырсын, я Аллагь. Дагъы да, къардашларым, охуп билмей уьйретип гетгенлеге бир дагъы бир сююнчню эсгерейим сизге. Къыямат гюн болгъан заманда деген, Къуран охуйгъан гишиге Къуран деген оьзю гележек деген. Гелип айтажакъ деген: «Я Раб, артдыр», — деп айтажакъ деген. «Я Раб, оьзюню сыйлылыгъындан бер», — дежек деген. О адамгъа деген оьзюгер бир даражадан бир даражагъа гётериле деген. Гьали даражаларын эсгермей къоюп къояйым. Шолай эсгере, эсгере туруп, башына таж гийдирежек деген, корона гийдирежек деген, халат гийдирежек деген, арувландырып, арувландырып, арувландырып баражакъ деген, оьрге гийиндире туруп, арив эте туруп, гьюрматлай, салам бере туруп бугъар. О заман о гишилер айтар деген: «Я Рабби, Есибиз Аллагь, бу амалланы биз этмеген эдик чи, къайдан гелди бу бизге, бу яхшы амал не ерден гелди?» — деген заманда, сен дюньяда турагъан заманда оьзюнг Къуранны билмеймисен де, сен баланга Къуранны уьйретдинг, Къуран булан бугюн гелтирдинг деп айтып айтгъан, шо Къуран чыгъаргъан сени шу даражагъа деген бугюн. Къардашларым, я бир ерге, бир къыйынлыкъгъа тюшген заманда биз, авариягъа тюшген заманда, вав деп къычырабыз. Муна барыгъыз да аварияларда болгъансыз, авария тюшгенлер. Бирден урунгъан заманда, гьали нечик айта, ахыр калимасында «Ла илагьа иллаллагь» деп айтгъан гишини иман шагьадат булан, шо гиши иман булан оьлер деп айтгъанмы? Билесиз чи гьадисни. Яхшы, сен шо моментде шулай бирден зат болгъан вакътингде, шулай урунгъан заманда сени оюнга не гелди? Айтып боламысан сен? Яда мен? Мен болмайман. Мен сагъа бир мисалны гелтирейим. Муталимлени де алып, бир керен мен мавлетге бара эдим. Хамп деп къыш вакъти эди. Тормозгъа басдым авлия кююнде. Гетди машин айлана-айлана туруп. Алты яш бар эдик, бары да муталимлер эди барысы да. Бирев сама къычырып, бирев де айтып билмей эди, ашгьадуну айтып билмей эди. «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып, бирибиз де «А, у, гьей, у, у» деп муна. Шонда урунгъан болгъан буса, гене битип къалар эдик де, гьа, булан тангала Аллагьны алдына тигенде. Сен бугюн не боламысан сен, «Ла илагьа иллаллагь» деп айтып оьлюп? Боламысан? Ай, бармы сенде шолай эркеклик? Умар асгьаба разияллагьу ангьу, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам сёйлейген заманда къабур азапланы ичинден, булай болажакъ, олай болажакъ деген заманда, Умар асгьаба айтды деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Я Мугьаммад, — деп айтды деген, — шо Азраил гелген заманда, шо къыйынлыкъгъа тюшген заманда, бу сагьатгъы шу Умар дей бар гьакъылым шу башымдагъы, мени башымда болажакъмы?» — деген заманда, «Болажакъ», — деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заман Умар асгьаба айтгъан: «Оьлейим, сенден парахатман», — деген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан о заман: «Умар асгьаб, сагъа Аллагь тавфикъ берген адамсан сен, Аллагьу Таала сагъа имкан берген адамсан», — деген. А сен болажакъмысан, къардашым? О къыйынлыкъларда, о азаплар болгъан заманда, шолай къыйынлыкъгъа тюшген заманда сиз эгер де бугюн Къуранны, китапны китап гёрмей, Къуран кюйде гёрсегиз, къардашларым, алда имам Шамилни вакътисинде къазаватгъа барагъан заманда, оьлюп барагъан заманда, давда оьлген заманда, шону алып гелип, янындагъы Къуранны бере болгъан яшына. Варис байлыкъгъа мал берген йимик, ма деп айтып. Бугюн сен не берип гете турасан? Магъа охужакъ дейсен. Онда Каабагъа барагъан заманда Къуранлар йибересе, я онда йибермей, эй, уьйрен, бугюн уьйрен. О да яхшы этмеге, огъар сёзюбюз ёкъ. Африкаларда Къуранлар ёкъ, билем, тахталагъа язып, гьали де уьйрене гёнгюнден барысын да. Ашама аш ёкъ ондагъы халкъгъа. Бугюн, бугюн, бугюн бар затыбыз бар бизин, машиндан башлап, уьйлерден башлап, бар затыбыз бар. Иман ёкъ ичибизде. Къуран ёкъ ичибизде. Ону учун, къардашларым, тангала Къуранны охуп билеген гишилер, яхшы охуп билегенлер, Аллагьу Таала охутуп деген, макъамын гётережек деген даражасын. Дагъы да охутар деген, дагъы да гётережек деген. Дагъы да охуйгъан, дагъы да гётережек. Не къадар инсан арувлукъ булан, тажвид булан, арув кююнде, гьюрмат булан охугъан чакъы, шо къадар бек билген чакъы Къуранны, шо къадар Аллагь янында да къадрусу уллу болажакъ деп айтып билдирген, къардашлар. Гьали, къардашларым, сизге бир Къуранны гьакъындан бир хабарны да эсгерип, Аллагь буюрса, шону булан битдирербиз, къардашлар. Гьали гелеген Рамазан ай, Къуран ай, сизге бир болгъан ишни гьакъындан хабарлайым. Рамазан айны ичинде бары да халкъ уьюне ашамагъа чакъыра. Ифтаргъа, тюгюлмю? Гьюрмат болсун деп айтып, имамланы, алимлени чакъырып, дуа этдире, тюгюлмю? Уьюгюзде бар, Аллагьгъа болсун макътавлар. Бир керен бир юртда да, бир ерде болгъан иш бу. Уьюне чакъыргъан деген бир алим гишини. Чакъыргъан заманда алим гишиге, бу уьюнден чыгъып, бириси янына барып зат этген заманда, терезеси ачылгъан болгъан, Къуранны зат, бир ерден затлар, акъчалар, бир затны арасында акъчасы болгъандыр да, тыкъ деп ер учуртуп, зат этген заманда, я, шу яйылып къалмасын деп айтып, дагъы да зат этмесин деп, алып берип, шу акъчаланы жыйып, барысын да Къуранны арасына салып къойгъан бу. Тас болмасын деп айтып. Гьали буну да салмагъа салгъан, Гьали бу уьйге гелип, къатынгиши ашына салгъан заманда къарай, акъча ёкъ. Ай, аман Аллагь, яри. Инанып турагъан имамыбыз урлап къойгъан деп. Баягъы бу юреги бузула, айтып болмай. Уьйде къатын айта: «Я, шонда салгъан эдим», — дей, бу салгъан акъча табылмай, гьасили калам, эки де ерде къатын да бек къыйнала бугъар. Уже булар табып болмагъан заманда ойлаша: «Я, нетеди мунда имам этип бу адамны алгъа да басып салып? Булай бузукъму?» — деп. Бола чы энни адамны юрегине гелип, не зат да геле дагъы. Шайтан къоямы? Арадан гете заман. Бир йыл гете. Баягъы бары да халкъ очередь булан чакъыра болгъан: «Агьмат, Мугьаммат, гел гьари бизге, гел», — деп. Баягъы бу сюйсюнмей туруп, бу баягъы сюймей чи, бу акъча ёкъ болгъан. Бираз герекли акъча болгъандыр дагъы, бираз кёп акъча болгъандыр дагъы. Гьасили калам, бу уьюне багъып чакъыра. Бу да гёре алышынгъан булар аралыкълары. Нечик де бара бугъар гьюрмет этип. Барып бугъар аш салгъан заманда бугъар айта: «Бир Аллагь учун сорайым сагъа», — дей, бу имам айта. «Я, гетген йылдан берли бизин арабыз бек сувукъ», — дей. «Я, шуну англат гьари магъа», — деген. «Не болуп турагъанны билмеймен», — деген, «аралыкъда. Но бузукъ, — деген, — положение бизин. Гёрме сюймейсен сен мени, — деген. — Мен айтмасанг да», — деген. «Валлагь, — деген, — сюймеймен, — деген. — Бугюн де сени сюймей туруп чакъыргъанман», — деген. «Я, не болгъан, не этгенмен дагъы?» — деп айтып экен. «Сен гелгенли уру гирген бизин ожакъгъа, — деген. — Бизин акъчабызны урлагъансан сен», — деген бу айтгъан. Агь, олай деген заманда бу дагъы бир зат да айтмады деген, алдына да къарап йылады деген. Яни не зат эсине гелмей бу, не зат экен деп айтып, сонг артда эсине геле муну, терезе ачылгъанда акъчалар тас болмасын деп, алып Къурангъа салгъан. Гьали къарай, бир этдирип оьрге салабыз чы Къуранны бийик ерге. Гьали йиберип къарай, Къуран бар оьрде. Гьали йиберип къарай, Къуранны уьстю чанг басгъан. Алып ачып къарай, Къуранны ичинде акъча бар. Ону гёрген заманда бу йылай. Бу гиши сююнюп атыла акъчасын табылгъангъа. Бу буса, бу имам йылай. Я, о заман айта бугъар: «Я, гечип къой, биз билмедик сен урламагъанны. Я, онда салгъанны айтгъанмысан, булай болгъанмысан», — дей бугъар. О огъар бир зат да айтмай, муну йылай бу имам. О заман бу имамгъа айта: «Айт гьари бир Аллагь учун, — деген. — Неге йылайсан сен?» — деген. «Неге йыламайым, — деген, — къардашым, — деген. — Сен чи бусурмансан, — деген. — Гетген йылдан берли бу йылгъа сен, — деген, — Къуранны сама ачып къарамагъансан, — деген. — Сен чи Къуран охуп билеген улан эдинг, — деген. — Йылдан йылгъа Къуран ачылмай буса ожакъны ичинде, — деген, — не берекет болур, — деген, — о ожакъны ичинде», — деп йылагъан, деген. Къардашларым, тангала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны алдына биз баргъан заманда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бизге айтгъан заманда: «Гьей Агьмат, гьей Али, Мугьаммат, Къуранны къойгъан эдим сагъа менден сонг. Къайда, не Къуран булан, не амал этдинг, нечик юрюдюнг?» — деген заманда, сен Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа не бет булан къарарсан, къардашым? Не юз булан къарамагъа боларсан, къызардашларыбыз, аналар? Сиз не затны уьйретдик деп баражакъсыз Аллагьу Тааланы алдына? Нечик болажакъ? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам сораса бизге: «Сагъа китапны къойгъан эдим, Али, Мугьаммат, Агьмат, я къойгъан эдим, Къуран булан юрю деп айтып, Къуранны къоюп гетген эдим менден сонг», — деп айтып, сёйлейген ваъзаны Къуранны къойгъан эдим айтып, гьадислеринде эсгериле, сёйлемейген ваъза оьлю деп айтып, оьлмекни эсгеригиз деп айтгъан. Биз не дежекбиз, къардашларым? Айтыгъыз. Бугюн биз бурулуп, шунда олтургъанлар, башына гирмейгенлер, оьзлени биразына енгил гёрегенлер шо Къуранны. Я, юрюме башлайыкъ, къардашларым. Къыйын зат тюгюл чю. Дагъы болмаса, оьлюп къалсанг да, Аллагьгъа айтарсан: «Я Рабби, Есим Аллагь, мен шону булан юрюп чю бажармадым, палан гишини охуп да бажармадым. Мен герти кюйде сюйдюм», — деп айтып, оьбюп сама сал, къардашым, шону ерине. Шо гьюрметни сама эт. Оьлген заманда сагъа шону Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны алдында оьтмеклик сама болсун, гечмеклик сама болсун, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, аввал магъа тавфикъ берсин, я Аллагь, о Къуран булан амал этмеге, огъар гьюрмет этмеге. Гелеген Рамазан айыгъыз берекетли болсун. Я Аллагь, гьар гюнюгюз нур болсун. Гьар гюнюгюз къолугъузда Къуран болсун. Гьар гюн къолугъузда китапны ачып, бир керен сама къарап, Аллагьгъа шюкюр этегенлерден мусулман болмагъа, герти ёлларда юрюмеге, шу бизин уллуларыбыз къоюп гетген йимик, шу Къуранны Жюнгютейни ичинде шолай дагъы да ачып, шу Къуранны нурун яйып гетеген уланлардан этсин барыбызны да. Геч, узакъ болгъангъа да геч къоюгъуз. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ва алайкум ассалам ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Али гьажи сийрек къонакъ, о саялы кёп. кёп жыйылгъан зат бар ичинде. Айтмагъа ихтиярлы. Аллагь рази болсун, я Аллагь. Рамазан айны гьакъындан арив баян этди. Сонг Къуранны охумакъны гьакъындан арив баян этди Али-гьажи бизге. Баракатлы болсун, я Аллагь, къардашларым, бизге гелеген Рамазан айыбыз. Шунда бир-эки билдиривлер этейим сизге, шу Рамазан айы булан байлавлу, сыйлылыгъын сизге Али-гьажи эсгерди, Аллагь рази болгъур. Къардашларым, уллу гечени сорайгъанлар кёп бар. Уллу гечеге онгарылыгъыз къатты гюнге. Шу гелеген мартны 10-уна. Мартны 10-унда, Аллагь буюрса, уллу гече болажакъ. Къабурлагъа да барып, парахат, арив, артыгъызгъа яшларыгъызны да салып, Къуранлар да охуп, къулгьулар да этип, дуалар да этип къайтарсыз. Ва яссы намазгъа, яссы намазгъа, къардашларым, обычно уллу межитге гелегенлер уллу межитге, сонг авул межитге барагъанлар авул межитге барып, хабарны къаравуллажакъбыз. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисине гёре, ай янгырамы, янгырмаймы деп айтып берип, уллу гече де этип, 10-нчу мартда къаравуллажакъбыз айны. Олар бизге билдирсе, ай янгырды, тангала 11-нчи март, биринчи гюню Рамазан айны деп, яссы намазны да къылып, арты булан таравигьлар да къылып, тангалагъа ният да этип, 11-нчи март биринчи гюню болажакъ. Эгер де олар ай янгырмады, бирдагъы гюню къалды Шабан айны деп, 30 тамам эте болса, шону да билдирежекбиз. Къаравуллагъыз, къардашларым, дагъы шону сизге баян этежек. Шунда муфтиятдан нетер, ону бизге етишгинче де уже Инстаграмгъа чыгъып, онда чыгъып да, бары да источниклерден де билежексиз. Болса да, официально сиз къарагъыз межитни представителине. Мен, къардашларым, сапар чыгъаман тангала, Аллагь буюрса, мен болмажакъман. Ону сизге билдирежек Абдуллагь-гьажи, Аллагь буюрса. Мен орнума Абдуллагь-гьажи къалажакъ шунда. Шунда биз айтгъан эдик, къардашларым, шу Палестинагъа жыйылгъан сборубуз бизин дагъы гетген жума гюнюне тюшген эди 177 500 манат акъча. Сонг Шарапдин къардашым 500 евро берген эди, Марат-гьажи, Такъалайны имамы, 300 доллар берген эди. Къолдан къол бергенлери булан, карточкалар булан тюшген акъчабыз бизин 2 миллион акъча болду Жюнгютейден. Дёгерек 2 миллион акъча болду. Аллагь къабул этсин, башыгъыздан садагъа болсун, я Аллагь, къардашларым. Аз акъча да тюгюл, аз суммалар да тюгюл. Шуну просто перевод этмеге де, яда буса биревюнден берип бермеге де аз акъчалар тюгюл. О саялы, къардашларым, шуну мен де башына тюшюп, мени йимик Къоргъазанышны имамы, районну имамы Жабраил-гьажи, сонг Садыртдин-гьажи, Торкъалины имамы, сонг Амин-гьажиден къалгъан Юсуп-гьажи, шулай ёлдашлар да булан биз тангала сапар чыгъабыз, иншааллагь, бир 4-5 гюнлер Турцияда къалып, шуну булан непосредственно, туврадан-тувра заниматься этеген фонд бар, «Гьаят ёлу» деген. Шоланы представительлерин де гёрюп, шу аманатны да тапшуруп къайтажакъбыз сизин садагъаларыгъызны, къардашларым, Аллагь буюрса. Шугъар алынгъан, шу 3-нчю мартда алынгъан 93 манат 70 копейге де шо вакъти доллар, 21 345 доллар алынгъан. Шуну сиз билип къойгъаныгъызны сюемен. Доллар гьар гюн ойнай. Шугъар бизин райондан жыйылгъан почти что 15 миллион акъча. Савлай райондан тюгюл, шу къумукъ юртлардан жыйылгъан акъча почти 15 миллион акъчагъа чыкъды. Арив къуллукъ болду сизин яныгъыздан, къардашларым. Сонг да бизин, бираз Али-гьажи гьюрметин эсгерди Рамазан айны. Тангала бизин чакъыра, къардашларым, жамаатланы, биз дегенде сизин чакъыра Жамал, дагъы Атлан авулну будуну, оьрдеги къала Ишкартини имамы, ёлдашлар да булан мажлис къура, «Вечер нашидов» деп, Рамазан айгъа багъышлангъан къумукъ театргъа, Магьачкъалагъа. Тангала болагъанлар барсагъыз, ортакъчылыкъ этсегиз, арив болур, эдеп болур, гьюрмет болур Рамазан айгъа бакъгъан якъдан, къардашларым.